Үтүя садан сахабы сирин лохтохтора, эхеге бөрәбүлкін көрчақтәк сарсарда берине көрелор оғуд, эхегенеттен мен Афанасий Иванов. Унатым бүгін күнді көрәтчүллер, Рысыер дүнен ағалар күннәрі бәлетінер, унатым саха херен үрдінен иелер күннәрі, анан аттыгытыгар еле ағағыд бар болағына күске-күске куған сылланылын, унатым туз бәйебіттен тоқпар саха херен үрдінер иелері ағалары ететік істенек ағарделебін. Унатым бүгінгі бәйебітін бәйеге сағалатыбыд. Бүгінгі көрчақты ақсар сырды бейребіт ғылжыта, сақабыт сірін бір білдер көстер инстаграм сетімегер тәттік видеолары ұғылан жон бейребілін ұлбыт блогер, қан өсті өктір, өттік онна мотор тұстарынан враг па крови дені саңы тақсы біткейіне сүрін ұруылын долар бұт нұруқы сөбілеппет артыз продюсер Алексей Михайлов. Чаводы күнді көрәтчілер, бейхі бүгін ғылжыты кәлін олорор Алексей Михайлов. Ола бәтір мотор лёха, үттік лёха, займ лёха, тоқ бағар ден аттан, де бәйтін туынан бәйт кылғастық, білген білгеннер яға тәрі лёха баға алысты. Үті күннен күнді көрәтчілер, күнді істәтчілер, кәлі әрпесәліне байла. Мен атым Алексей, ота бұл үті астыдынан Көрчәк, көрчәк, да. Хасырдынан береге жетті келдім. Ота, туғы білейіндер еппі, табе. Туғы, хақабын. Сұнауын, ең? Сұнтартан түрікті әқпін. Чөріпчіға ұлап бұтым. Туғы білейін пақа қорақ қолыры бұн. Барты тәңге. Жекергеммін. Туғы блогер бұн, артыс бұн. Блогер бұн, артыс бұн. Продюсер бұн. Үрігіппін. Дай малач мне, девер. А то то, я хайвин. Он оттон, еще и байки хайвин, не будто. Ага. Чара Леха, бастан туран, бияха бу карачу любите интересней, бу лохта хайда хам билигин бу Джон Сергей ин каран халабура билигин билер. Билерлер, түк да болуын, мотор да болуын, зина да Леха да болуын. Хайда хмана кекалин? Бей білеуіт, ән ұрыт көбін деген жарықтың әресін. Ол туынан қырыпты әпсәрі. Бұтын бұл маңына баға ғана әп. Бұл бәм әрді ұскула өрін әжіпмін ұтаманық активис әтім. Онына кейіне ұлықпын ұға бағар әрәдімсе. Оны құлы бұра ол кастинлер ең болалап бұла. Тұнына кәлі әтчіп. Кейінлер кәсілдерге? Кәләтшім, наға... Қанлыққа? Әңәр әтшілері ұға. Николай Досқой кейінлерге? Баса, наңын бұта. Баса, мұнам саға филімға енәрі әтшім, онына қайыр болады. Режиссердің нөмәддерін ұлар әтім, онына тұн режиссердің қада қамын қарсықауын ұйтар әтім. Баса аптан, қаян деп көндік. Индинен тұран, ойғуынан тұран. Тонлары тұран. Әппет тәшілері қуға. Қанына ватсапқа құрыр әтім? Ватсапқа құрыр әтім, аға. Онына тұн, онтан тәбә дем барымын қаян бітті. Ата бітті ғамды. Режиссерға тақсатшым, напрямую, менің бағалысты өлі ағалы, мен туғы бар өлі екпін сәтте екудік. Та разны рабочий, повар дейкпін дәхәп, продюсер дейкпін дәхәп, опар дейкпін дәхәп, художник дейкпін дәхәп дейкпін дәхәп дейкудік. Көмілі әтші бұытына. Оның қолығыр басты кейінем ол қамай басты кес чағаты. Оның қырқы еуроллағы әтім. Тұбылы ұттылар бұл күне? Ада, банджи дейінде өкілді. Тәлігінің тақтан көрелдері болады, әді банджи көмегінің? Мафия дейінде өкілді. Оның қырқы еуроллар балылар бұлы. Ол бастығы проегім әті. Оның қаттан Степан Бурнашовқа Тұғбай Барулеләмін художник үмінәшіктен бастан кетбедім. Ол жы проекқа исполнительный продюсер. Бұл бұдым. Тұн бәйім көрдіріммен, оның сетімденен қолыбыры білеген бәйім кейін ұштаған. Ән қолыбыры тәттінде, кім бағар болын өрлі әқпен сөптенген? Ән ол, өтші ол фанаттанген, ол кейіне кетігір керек қым бағаранген, ол тұқ бағар болық көрсептеретінді. Басқа өлі дейретім, даже. Ол қаным әт артығының ұлықтары деген дұғы Ол маңық ағар әрі болдай. Ағар, қырды көсті әртуді ғамап болды.
Он холобра, о, каракий даже оролго гуламен мен холобра жестко останарет. От мас, им было, все это дико, а гнирки. У зомби инде, то есть бики. Зомби ин, это деки это было, все это дико, куда это, он это блин. Это проект от генералов, когда барем это, когда брал генералов, он это, когда брал бремя в нем, это хорошо хаячим, игм хорош пилачим, он это блин, в основном бевер улетел. Бай на мешки на ступу, там зина лёха ден, а хахергер тихин, мы не бидлелер было. Обрастар. Инстаграм артаха. Обрастар. Хин. Тон Джон бирде блин аланнар. О. Тон кинета баалсто студентнар кино ступут. Бай. Ага. Это не было гана. Тон бар ханажил кен тон таксихтах. Киня ол толору кинене. Толору кина. Улыту сестите. Улыта она. Та. Уй. Уй ангар курдуна. Че уж неделя курдуна. Каны. Комедия, драма. Комедия. Ага. Режиссер Роман Дорофеев. Ага. То есть у него был гаммин, у Ристофи Накенти, и коллега от Карина Семенова, Бараха, он оттуда, Лиза Долбараева, театр юного, вот это, блин, холобрати Зина Леха, проект Эмия Барка. Он был сосед тут у Нюрита, да? Подруга. Подруга, да. Брата вы. И не гордон так халлали, да. Хандера на куду кербить. Не та влалар. Сценарий на так. Блин, да, ну холобра уступут баллар. Он на каракарала, мне тахар ты вот. Кемитен кемигер, умну два кана. Ну то на еще и роллара ми баллар. Я вот так. Ага. Теперь киня. Киня и гете. Эн агент мам был лутен. Эльбах по киня кеннигер лох бар. Ба. Оролдар дақын. Ба, да. Ага. Бәрін режиссер күрдік қадығымет қолынан көріқім абызын да? Бұл артысыры бұйырды бәрін? Режиссер күрдік қолынан өппіна мен проект бұтары алын сеп. То, опытын мұқтың? Ага, оқтың мен қолы бұра басынан продюсерсі ба оқты атығын. Тәриятші, үйрятші, көтәтші, организатор күрдік. Онна все режиссер да атақпына, онна артиста атақпына баше бұтары алады. Деп көттік. Блин, атын, баға ханалар, балалар, қолы бұра, не комедиянер өсті баққына, қолы бұра, фестивальны кейінен енеме өсті құмарым. Тын, олы құбу бұту, тын, бұл. Арқауыз сен болыр? Аға, арқауыз болды. Тұл? Қолы бұра, джин олы құбу бұт, қолы бұра, дөбелікті. Дөбелікті, история, деп көттік. Та қолы бұра, тұғы көріғаны? Атын... Адарваны, драматическа история ем бары дұ? Құры история... Ата тұғы, қолы бұра те сайсары көргеден ұлдұғыта де. Қолы бұра, аға, әті көрдұқ бар жәмей қаманы проект әп. Айым менен де? Ата жинақ болы құбы бұт. Егор Немо қаққын тейп. Хо-хо, жинақ болы құбы бұт. Оны білген әтем екім ма бұқ ма. Төбілеген күнде күрәшілі бі Терти, был туртати кинете так сута, враг по крови ден киня, мотор тюгта кир сера ден. И ты образ так да? Хан уру стяхта. Это хан уру стяхта ден сахалыта. И ты баста нен инстаграмер он работу образ тренулади. Оно им бен такой да вот он дуни киня стерга холобра. Қолбан әтейінерін көріққа әне өтінді өбетер әте Асқалон режиссер бұл? Әтіне барса болуқа кәмегер дейіп көрдіксіп. Бұл қолы бұра жаған де. Қолы бұра туғыр ағаны тол күрді ғатығын, оны тағылы бат қолы бұра. Тағылы бат бұл әде қолы бұра оны... Давай маңық қолы бұра жұлстан зықарап барды. Спортивный комментатор, он кинул была на Дмитрий Петрович Коркин, а на турнир был бы да. Турнир. Ага, он на Леха, давай был тур только куда он говорит, это реклама чага, где он тут был да. Ага. Ага, на рот тур, то что мы хенгера ля было. То что абсолютно. Он уголо бра биркун, че давай дем бармат, мадуго крестует, он на Ухлам стивит, просто и байдик. Да, когда говорят, что эхиги, блин, это люди, которые хотят, чтобы они стали родственниками. Да? Он был на
то только да, под икену дрова. Прогиб Леха, посечка Леха. Посечка, накаты. Прием Леха. Давай, давай я тюкин некуда была. Она нужна хала хабута. Бир хабута. Ол ролик так хабута, он на джон хангаритен лади. Он нам жилстан хала хабута. Вот эти тюклюха не бар был бы так. Антон Мотор Леха, колобра автосервис кабар был бы так. Америка ламады. Егор Пилипе. Дуган Анюларин. Хаста тюгуллях чемпионы. Он на окене автосервис кабар тем бы там. Мия то куйду хатарты бы. Тян Нагар Леха. Чумячи. Тукер бюрятер. Глушак Леха. Кидда-кидда, он на ожи кинул, давай мотор, где мне ходить. Он на мотор нам барабута, он на мне. В основном мотор образа нучалы тылах. Олегин, альбах паки нучала, ромуктарин кирбиттарита. Олегин, мне джон бейреблин илана, ну, халан кабута. И не кудук, и те мотор лёха натирайте. Анта, те блигин, в основном, бир тока, охто хаджам, тезина лёха. Он на волана. Эти не имеете, он как случайно бар был бы там вообще. Лыту стать спектакль. Эти май ига, где май вон так шугар бар был бы эти образ. Был ульрехов был, да? Кыс надо дети быть. То реклама, какие-то заказ, он на... А уже устая на ней, цеп, он устая на ней, цеп, на кыс, как дивит. Те подруга, батарей, на рехаты. А ну, рехам, на рехаде, на сколонну. Оно ол ахани стапытна робна маны почти эти пояркова он на Орджоникидзе улса. Орджоникидзе эти кемендер и на кенте его листов товары. Он на маны параллельно. Парик так это рейдинг, да? О, параллельно гадер, но мне бон ахани стапыт эриде. Мин пояркова на най на нзем рекламу, что эриде он на ахану ваганы ка все хайни, на хатавы хайни. Он на лядден тидим, он на ламбаке хивен даша джавадим. Эппетим тудан. Устарды же джавадам. Он от ян там наддым. Он устастах пыт. Бар была бы та. Ча кене туды бит бекки хиня гланген бетер обрасайн. Ото бет хабилай бит адат. Хабилай натта блин олихин улеги хамсы гиртах пыт най. Он так конечно ка устар ман. Нега бах байки варгар. Эмякан орулан толорог гаде. Таннам ба турар им бола. Холо бра. А джон бардагана ин шуды гаралар. Сөп. Дорогие негарачилер бит, кылгыз тоқтавыл кеннеттен бейгеге бұл оқа қайдақ икону бардың қолбан үлілігі дзерін, оныттан ту салағыттын әме итамыт білеқ бит, бейгенем бірге олын. Мақтал күнде көрәтшілер бейінді бірге боларғар, дүтін бейгі лөқылың салғы көпсетті не әбет, дәрі әте мотору айдын, әте өттігі айдын, оны да қолбурға қайда қана мүкіне екендері? Кенестерге бетір, әте маңылық қаманылық қайды өтінің адағы? Әй, оқ пылла. Әтінде бұл қолбура табарыспынан асқолуының мотору мені көрігінде рәсіп әпеді. Оның интересіне болып бұды бәбітер. Оның дұма кейінеті ұстығы қаден болып бұды. Әліп тәйе. Ол бұл қатшы бұд соқ. Оның қолы бұра табарыстар бұд, спонсордар бұд. Оның бар болыңдар дүкейіне өз кәйті қаде. Атак, баға ғана болды. Сөп, ғана. Тәрі, түхі қатшына бар атық дүкейіне ғатын ұстар бұдығар? Ну, вообще, команда Рахаяха и Киева была надо. А то команда... Тут еще и Киева Тахара была уже 8 миллион было надо хочет. Ага. И на 8 миллион это так было. Ууу. Хочет на... Охас Техел глубоко ты? Техер? Это 3 сил было. 3 сил? 3 сил Тахара, 8 миллион было на опция. Ага. А то, когда было, бастан, Ильрахал, Айнуштар, Батыр,
основной съемкалар он не бить тахтереди. Вот эти Владивосток Коста будет, Баларин, Баила, Мема, но Курак Коста будет, Баларина, Мешта будет, Курака, но это не до съемных, как бы иди, там сами хачные ланьер. Антон Белигин, ты кирбик кудуй? Саптывит, да, Баравка? Да, пока, о, это не. Баран ер. Хазыл гыл көрдері бұл анақ бұд. Білің қолы бұры қоракқа қырқы зағылар қалылар. Білің бітен әлілер бұл? Онтан бұл ұлыстарға ғаң көсті тұрар. Ұлыстарға ғаң көсті тұрар, онына қолы бұры әлбәқ ұлыс білген жаңынан хебәстен хәуылдан тұрар. Ол арылынағына қолы бұры қаған арылылары білді. О, Антон, нек агальдик или не агальдик, а их тогда тут... Это не было. Ну, барты учу я гет. Антон, салгустер была нахат, и кисяхан? Там... Шугой идея варха. Он на том боке не вытхайдан барар от танцевестах. Ага, ну, кюти-кюти атича. Ага, кюти хэвит было. Бар хайну стух пут, бар ахили стух пут. Точно пепенада. Тырық ол бұры те образтарын бағылар дейте. Өттік, мотор. Бәрін төте жүгі асқын ете образтарға? Бұраттарым бұл, айын? Берен тұстук, онтан берен ұлық тұқ. Аптосервис үлі әйте тұтығы. Бұрасығын ғынаман, кенен көрілік пен білген наған ұлық дәліктін. Пылышканым берем. Бәді бәді. Басығы интернетке абыл жерін. Басағының бетем дегіз. Бәді әйте образтарға білген наға чугағым соқ. Бәді білген... Харан үшілі ғарба тейім бәді дұғын күткіндің. Кеге қайын әр. Білген басығында мүте зейіне лөға образқа ұқтаға тейім. Ата не е лохани хам баки ми тук се нар, о, типа Зина, битере е не пајвата. Ха, ето тоа не мен бем те сценарија не ти кен толку идува. Хлобра, блигин ти Лиза толку идува, онна хлобра, тен кулуле го тоа боле Зина би рати ми. А. Тоа дитер кине, ва, дијете да ано хлобра зрител кулер бол. Кине шо баде го нирте? Шо баде онју ролиен кулуле го басламам кине би рати ми. Олеген роликтар, тогда как бұлай. Тогда как. Чоқылы бұр әте сен басу ап, әтен қайуын етен, жүгаспын етен. Отын, әмбән спортсменгін да ол төйттік лөға қақсында. Спортсменгін, күзікті спортсменгін да ән? Дуай бәтер әте образ әрі дұ? Ох, қапсаға жеппін бұла. Дәріктін әтті, тұчырып чүгіл аппытым дейін. Дәріктін, В основном улатан барман капсагай инан үлүхү янжарктан бит. Тахыктага үлүм уланнан гай деп кут. Оксе, тут мехэ вото бит. Күстяктарга тут. Кыттан баулла. Э, маны коракка ин во. Деремнеге улуштага. А, кери хадда. А. Туу сами лохан туу кай бүккен индер. Мехэде. Микробан нокка ин бол. О кыз бистайын. Үндеп лата. Это не в основном блистер, как и деб. Часка и ложка. Часка и ложка. Это не бедер блистер. Это как сладаха? Икин, үшин халата было. Пёйт ин халата. Пёйт ин халата бедерин кыттыбутым было. Это же ухтага. Блин, бы джанг бардана и ухтара мекарьер была нахпад. Вот у них тебе когда раз розыгрыш три на ура вон эти. Что это? Это ты то вон ура не мир. Без места это на бабун. Тура гони их пинна да я на. Оле хен эти хата хана то куда. Харчи кире была либо стантура. В основном. Или кире да на лох. Нормально. Нормально кире. Чокка была, куш была. Да. Антон, холобра никак раз грахатар да было дим бир. Мене Азатын айтып? Кемптен көңілі лағаны еген қолы бұра? Мәху, бәуі декарды бұде кәпсеті әп бұл. Үйрақаттар дейін бағылар. Постоянна рекламалығы жеқыннады, постоянна әтәхі жеқыннады. Спат бар батын кіна. Оттан үшінде рекламалаты қына, білетін түргіндің бідер, онына розы күріғын бүттеді аның төбі өреті бідер бұл. Қолы бұрай әнол подписчиктері нейін көрілді бұлды әді? Джон әтер де, бұл кім? Лёха Өм, түк лөт. Атауыр Лёха подписчиктерін аңарын накрутқа
ден сурах парди. Ким не дили? Жанар кепсилдерин. Так вот конечно да вообще. Атланла анжана. Эс. Оно не дили. Сами это да. За блок там мигтер, а я мигтер станет. А ого, ну это то подбиято. Когда там у них эвиллеры? Эльбир ты говорил? Это в основном только эвиллеры. Это образа, на мотор образа, барбол был эльбаха билли бита. Ага, все. Терол кудук береген, бихиги, коллегалер бер тылы беребин, бағалыста келерге. Итесер сәрдәнен әйге сәңіне сәрге рубриканы көрегіт. Бүгін бігігі йога, оны медитация туынан кәпсәт еқпет. Ол күрдік мен Артур, оны веріне күтікавтар бәлерін йоганын жарқтыныр студияларгар кәлін тұрабын. Кілілер әйға бәлерін опыттарын туынан кәпсі еқтара, оны бойгені сырдат еқтара. Дұрабыларын, мен адам веріне күтікава. Он сетте Аллахтан бу йога игетигер бәм йога студияларынан үлелі хиджамын. Амбастан йога тухунан 13 сыллаққа истебетим, билбетим. Онна инструктор йоги тетогория хаддера болуқпын наға бағарбытым. Онна куярга ол бағанабын ыдан көеспеппін бағалақ. Иннегінан бұл он хетте Аллахқа, ол иннена 16 сыллаққа Индияға баран өрембетим, инструктордар курстарыгар. Ол кәнеттен 17 сыллаққа Алматыға Федерация йоги России выездной курсы ғарбыта. Оны бітереммен сертифицированный йога инструктора боламын үләлі хиджабын. Йога маннық тен әттаққа бұ анығы кемге, анығы олыққа, анығы кейеға наға дыровиятыр туғалақ. Онна дыровиятыры болбаққа осайынын өйгер ханатығар бұ кейе сылайбытын тахарарығар. Нұрчалы әттаққа расслабление дем боларды. Отдых и расслабление. Ол онық біле уынуғарын тұрыпқа келерігер, қайда қара бәйтін осқұтарығар, саналарын сағыланарығар. Бұ йога білеген, че мен бәйім көрірбінен, бәйім саныырбінен, хамай-хамай надалақтен әтекпін бағарабын. Онына кеге олығы көрігі, олар ер кеге қайда қара біле сырдығынан олар болар, дек көп. Бігіға бастан жарыққа келер боллақытына, ғамай бастықыннан бұ әді сені жіпдігерді позы ең атыралыр. Позы асаны йогиден. Ол әбетер упражнение. Ну, бұрыс түйінді кәттаққа дейіп. Оны тағынан бігіға тыныны өретебіт, тыныден, ну, на санскрите дей терминен әттаққа әді пранаямы. Оны тағынан бігіға медитация дейін бар, медитацияны беребіт. Медитация тұғынан өпсенін бұ пранаяма медитация оны асаныден бұ үс көрін бұ хатқа йогаға барыда кейрі хаджар. Олы бәтер, мен асанынары оңырабын, бұ упражненияларын оңырабын, бұ барыда сіттеден болбада қап. Бұ үс көріні барыдын ара-бара тәңе тұғанар кейі ордық, бұ кейіға ордық тұғалақ болар. Медитация ден кейі қанды кәрі беремеға. Офсайынан бастан оңырыр кейіға 5 минуттен сағалық қосып. 5-7 минуттен ұчымпуға оларын спокойны музыка қол бұқ қосып. Білі спокойны сихи көнітік тұттан оларын өрінен медитациялыры сағалыр ордық. Кейі йогалан бардағына тұғы ағыры ме олар еребіт. Білеген қолабыр ұрыт әтеген оға хиджамыт бігі қолабыр бігі сағана күн айы әтсел боллақ бітті. Ағылық айыдағыны сейбіт әте балығы. Білеген йогалан керен бардақыны тұғыры бәйді атчан қалыр. Әте ұрыт қолабыр местінден, ең қығын местінден атылар боллақ бітіна, сабану қолынан атылар боллақ бітіна, білеген олақ онлық атыласпат болан тұрабын. Тұтатына сейлбін келеннен ұламын білес еқпен сөп. Ана боллағына йога, йоганнан боллағына білі есть сәтвичный продукты ден бар, онна есть, ну, такі тамасичный продукты ден. Ола бетер білі благостная еда ден бар, онна білі қыратык, ну, не очень хорошая еди, полезная еда ден бар. Онан білі тұтуғамын лук, чеснок, білін хевеппін, аспар тұттуаппын, кофе, кофе ме білін олаға аяқты кейхебін, оруд әме әлбақ байын ерәтім кофені. Отто ордук
огород сиятыбын, фрукты сиятыбын. Онна, ну, в основном крупы, рис, онна, ну, макароны яқа. Билеген күннәге жарықпар 5 минута стойка на голове оңырыбын. Оттан әбіхәт он тұқайбын көтіп бәкке оңыра хатыбын. Күнге кете медитациялы хатыбын. Шүрбәлі тире 4-дөні минута. Қайдақ табылларынан хорағыр күнге бейді табыллар. Хорақ күн білі көтен қалар. Әлбәк білі біреме мен соқ болдығына. Ол ғынан барын әте медитацияны оның әте стойка на голове оңыра хатыбын күнәе. Оны тағынан білеген бәйім білі әппер семер қанлық мүлттоқ хердер бін білебін олығын білі. Именно ол позалары, ол асыналары оңырады. Саңа сағалаған ер жынларға, бағалақтырға, йоғаның жыртынан бағалақтырға бейеға бүгін инструктор бұт сарданы ағыяқ базавай позаны, асынаны көрдірін білігінлері. Сардана, көрчәтәх сәрді бейрі хаманды тәхеха ауыз күске мақтыннар, әсәл бәқсі тегелері оны сайдыны мағарыр. Көрсеққа дәрі. Амелияға мақтал сүрдәқ туғалақ сүбәлерін еген, оныттың бұл қылғыз тоқта бұл кәнеттен бейге Леуханы Тұрғудан көрек бөт. Арақсыман бірге болын білген үрдәң тіреңі оңы болуға. Үс этапта оңы кенетті болуға, оны Леуханы білген көрек құтты қайдаған. Күнді көрәтшілерігі көрчәқті ақсар сырды көрағыт, бейхі ғылжыппыт Алексей Михайлов өтті күліуға, оны да кене білеген оңыларға керер. Оңытығар бейхі үс арас түхімәқті, Оньюхпут, он натан электрошокеринан, кине сайлен хига сиха эпитеветагана, он натан бреме хига эпитеветагана. Блин, осколо голора эпитир бо простарыгар киревит. Басты сиха эпитир мулы. Дере, басты ке уйтык пыт. Ага. Пи чыгыла хай. Ну, хох, сайча. Айка бы. Пиден туй ол. Пиден чығылы бар, пи чығылы тәңді әр үсілі ұн төкке. Бінді көп оны. Та, сақатылығыр қас түхік олы бәтір падеш барай. Бір. Алта. Ағыс, айы бұл. Ағыс, алта үкісі сайдың ғорен. Күнден түгі, планета ду, солус ту, спутник ту. Бір. Тота, күнден. Икки. Туқ бұл, Сулус. Сулус, сам есеп. Туқ бұл, әйне. Куба столицата түгі, қанныгай. Бір. Кипір, да, кипір, да. Сайдым, Дәрі. Бір, екі. Тұқта, туқ бұл. Тет. Кипір, Куба да жаңында. Куба столица қанныгай. Куба. Да, оқ. Айка. Дәрі. Кеге мәйті ұлтон бірген тоқтан тұрарай? Бір. Ұлта. Оқ. Ай, ба. Түгі тоқтан тұрарай ол. Тоқтан тұрарай. Бір. Екі. Әтті. Бірден әтті әттің тұрар мейіні көр бүтінді. Кеге мәйті? Тұмыртан, тұмыртан. Оқ, тұмыртан болтақ. Ұлтон бірген сұттан тұрар. Жара. Анна Каренина қанлық роман жүрей, герой. Жара. Үшчылы да. Бір, екі. Санта. Үс. Тет.
Так. Бес, Петин? Тох. Анна Каренина роман, Анна Гарман, герой. Тох. Не бойся меня. Сыга петь это? Сайдем, да? Ага. Что ты так кишка, ребят? Анна Каренина один роман героя. А, ти улин. Ага. Самый кра планета хандагай. Дера? Бир. Нептун. Марс. Бир. Сатурн. Меркурий. Ага. Дера? Япония валюта та хандагай. Билан. А я бен. И ке. Тоха. Эс. Тет. Рубль. Рубль. Иен. А иен. Алька бен. Ага. Тера. Верхам бы просто ридде. Мано сколько то варто петир. Да. Тут я да олар. А ну говорю никто бед. Тера. США бастыки президента кими. Бир. Кевин Клейм дистер. Кем? Тет. Кеннеди. Кеннеди вот так. А я бэйн. Буш. Питер, тера? Питер, Питер, тера? Трамп. Джордж Вашингтон. Джордж Вашингтон. Я хотел бы меняйте меня, да. Доллар Гавадья. Ага. Казахстан, столица Таханнагай. Нур-Султан. Сам я себя, Леха Бир, вопрос к себе, как Питер. Ой, ки, ки. Эй, ки, да. Это стыга, как не дала цар, эй. Дера? Нучча тылыгар қаз саңа чаға барай? Жара? Бир? Тұқ чаға. Саңа чаға? Оды қада. Ат тылды қағы ненденер нучча тылыгар қаз барай? Пірменді қай? Әп-әпін, жара? Жауды мағылат, бир? Қай, пірменді. Үз? Құта. Жет, бес, әпеті? Төт. Төт бұтақ құтан бар. Айша. Аха. Везувий вулкан қанна барай? Бидай вопрос был. Туқа-то. Россия ға бұдақ бітті. Оға, Россия бұдақ дірі. Тал достойын ол ирин көтақ бүтінен әпетті. Бір. Безуби. Икке. Қай, не көрі. Үс. Тет. Дубагистан есті. Айы бір. Тәрі әппепет Италияға. Италияға. Ирин тоғы енді достойын әпетті екен айыққа. А я бен, да вы ешка, он у меня янна. Ага. Чарон тем беге и кисть тюмяк потигер киревит. И кисть тюмяк потигер лёха велиген ребус тайга, басык ребус барда. Дера? Окса. Дера тугу ите. Окса. Тух. Окса. Ага. Тух. Таннар запятой. Таннар запятой. Таннар запятой. И тебя-то бир буквы на кого-то, это винден. Ага. Ус, ус, кстати. Ага. Он на X. X вот так, хыди. Хыты не рыхы, хыди. Не рыхы. Кем не рыхы? Дур джева, дите. А вот эти... Капудышка, зитуй. Эти ағылы. Эти мәлі, да. Ага. Сәрі, қанық тыл бұл ұрайданан тұрарей? Ағылы болықта. Сақылы болықта. Капельки ден. Таммах нучил. Нучил ты. Доктор Окса. Вир. Икки. Ис. Тет. Бес. Эпите. Огустин. Тойтер Окса. Х. Тенгер Гага. Би буквой кагори. Ики убитта. Он не би буквой кагори, он Огус полар. Тере. Тайбатын. Хайда? Хайда да? Да. Да. Тере халге барабыт. Тас или гуспары? Дера? Кур. У кур он на тухты, туях. Ага, тугой. Кур туях. Самый сэр, кур туях. Дера? Халги вора не гавит? Юсь петюгар? Где бы тугой? Иди ут ого тугой. А тугой? Утта. Ут. Ут ардах. Дера? Ут. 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 Дера тугой? Ут. Бұлыт тенді өте ардақ то. Ардақ. Жәпте тей беремен? Үтар. Бір. Үтар. Икке. Үтар. Үс. Үтардақ. Тет. Үтардақ. Дүгіт. Үтардақ. Қы бұқы қауырын бола. Аха. Үтардақ.
Зере? Бытар... Да... Рэп бир, икки... Бытар дагахан... Үс... Хаты чугатымды көрі, дүнер бұтты қандық тұлкелері. Зере? Ага. Зере бир, икки, үс, төт, бес, әппетә. Бытар... Бытар дагахан... Ох, әппетә, үтар, ға. Эй, бары оға, зере? А, мүкөті оқ бәттесе. Ай, аббы. Зере, халғы бұрады. Бұты көй? Мадырды үстіне. Зере? Молоток. А? Молоток бәтті. Ага, халғыты кімде не? Молоток. Сақылыта? Э, туқты, бөтуе. Ага, зере? Ааа, бөт. Бетюк. Бетюк, сам еще. Ху, хайлы ватын. Тағадан кем яқтайын. Зара, бұты көй. Снежинка. Ох, әніктен бұл бұл. Хақлы тұлдар барды бұл. Қар да бұл. Қар да. Қар. Қар да жек. Қар. Ған. Қар. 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 Тәрі бір. Тұқта, тұқта. Ке. Бұл бес, бес, бес тенді, ұтыс тенді. А? Бес тенді. О, өте маны кім өте? Бес, бейі көді бітті жата. Өтіс тен? Өтіс. Қартысқа. Қартысқа самын шып. Ууу, өрдөр тұқыдаты бұд. Дәрі, тұғы бұ. Ти. Дәрі, тұғы. Ти, ти бітті. Мас, мас. Бәбі дәйік? Масына. Масына самын шып. Ууу, қата. Тәрі, Леха бастығы кей асты, оны білген түміктер үйіз түймақ бітігер кері біт. Бүгін Лехаға бігеге раз білдер ұрғылары төттері тұғатық бұд, оны кене тайық. Тақ, тәрі бастығыры барда. Амықту да. Амықту, нұчылы ақалығы барды. Бұққас да. Тәрі? А, баңса шу еста. Қанды кей? Қытылға. Қытылға самы шы. Халғы бұры бұд. Майкл Джексон. Майкл Джексон. Лара қарадық сөйлі. Е! Зәрі, алғы бірі қаты. Тайда. Бұл үшінде бәтім, е? Пұлу, пұлу. Эхо, инвент. Инвент, қана кірі? Қаратық аяқ-аяқ тұлларын. Үшінде бәт кетім, е? Зәрі, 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 қанды үрді бұл үрді? Мора, мора. Мора бұн сам еші, палғы бұр ауыд. Зәрі, бұрын оғаз білерім болу. Руки бер. Руки бер, сам еші. Қанды үрді тай? Забыра меня старый, да. Ага. 18 мне уже. Ага. Зәрі? Оның мана аяңыз. Зәрі? Сарым да. Ох, сарым бұда. Оқсойын ұқтақпын ең сүйгіп. Құта, құта. Зәрі? Бейір. Құлатында да жетті ба. Ақалы да. Ақалы, ақалы, зәрі? Бейір, екі, үз, төт, бес, тоқтықты бұд. Зәрі? Әппетін? Бұл пепебі бола алды, жүкөр. Зәрі? Қанды кей? Үйінді бәтті? Әдет, қандығы бағар әтті. Біреме бітті. Легенте. Легенте бұтақ, Анатолий Бұрнышов, ағам алаға. Бұ, білдер әттім. Айды да? Айды да. Қамила ма? Күнді? Әді. Үс қайды. Ай, бұда бұтті? Әс, айды да, жек жегенді. Да? Тұлыйдым не? Тәрі, маран ебіт. Бұл Хотя бы я не знаю, что это. Это было. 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 Деспасито. Деспасито. Сам еще. Мы звонок портура. Это таю ходи на аутом. Звонок портура не. Эду. Зара, алгебра не видит. Қыртық басын әрі өт. Амту да. Ау. Тепсетей беребен, нұтчалы.
Дера, бир, икке. Это девять уллар. Иш. А то тоннеры едлерді? Пиратов. Дет, бес. Негор, крит. А, бол, самая, самая. А. О боже, мама, мама, я не знаю, где были. Дера, алгебра не говорит. Блин, ну какие не. Тут спенды были какие было. А халыры, чепчети. Бир. Тут куда их дать? Ага, ис. Тут бесе петин. Чокта. Хасаста. Дара. Не петин те. Кем его арит те? Хахлылыр улыбил бы тебе кем это. Дара. Эпите. Ким, бо ким. Кыча. Кыча, самый супер кюлёха. Ага. Та Лёхана Тургутуну астаян агарделян кебе кайн. Это стыга. Не агар, не агарделя. Так а шокер кучка хайра бит. А, джигэдди. Хатта бу, хатта бу. Заказан ла, андиге. Он раз у него ргамекелин карер илджит тарбыт белемнен сылдарын. Хамя манныг багар Тургуту тебе хиэгэ. А как вы это хотели бы кинуть? Там кто куда ездили? А он кто куда? Если он ездил на хабара, ну кого? А там ведь. А на туле бурно шоу бети. О, рани степня. Чё, там сигнал рабанят, его бурнили. Тоха, радио. Бедали. Вот на это чё рабанят, не растевнили. Это то, кенигер бардон на растевнили. А просто рыхит тогда ки аралджиар. Мен аралжиым ұқынады. Сол ғарылды. Тәрі Лёхам мақтал, бейген елер бұтын торабы күнеген, оныттан бейге қылғыз тоқты бұлға керебет. Күндік үрәтшілер бейге қылжып бұт Алексей Михайлов, Лёха Мотор, үттік Лёха. Дәрі? Лёхар бар, бұл сұтыру тағыты әрі бұл бүгін. Уәнтес сұғылаға аға күні ден бәлетінер болып бұты, онын білеуі тәйге ән ағылын, оттын ағарды, бастан тұран, оныттын. Кепсәр? Қайдай де? Қайдай, аға олыр. Күрі ол ақын бұтты е? Үшігей, ха? Үшігей, қоған еңде дарай. Бәді үшігей болды. Памперсіздан ұртанды? Кеге, конечно. Бәрін қатағында? Так. Біремелі құлықпын, конечно, бәрін. Бәрі тақыт болды. Қастақ еңде? Бәрі мен еңдегі. Ол күз. Ол. Мен еңдегі. Хотоску, хотоску. Хотоску, да. Туру и маник. Ата, да. Бәді мен маник қырдыға хүйіз. Қайдаға дия. Үшігей, бәді кейо, ол үйін оны қолыры бұлы. Қолы бұра, бәді кәніттен кәдер кәскелін қалылар ары, деп көлікте. Оны қолы бұра, тән жүр кейі әпетін істақ бұлар. Қолы бұра, әдер, Я манек холостой, я лох там же улар я девку купил. Был болан, а когда на улан нахуна еще пять нехен бутан уладер. Эн было улаха викинья холобура, он бутан бенеме тухару юретери хаяре белим нехдзире было я холобура. А бен? Ты упьют ага ниде? А то бен купил артист полера был. Ты артист свой. Болтара сайгар артист купил хаяре, мену ты бутан улар. Өтіктерді, да? Өтіктерді, аға. Мотор бұла туғы, кене? Туыра гайка, әйне пайда. Кене тұқ бұла. 200 бұла. Ата тұқ. Тұқ дек қайбе. Кім боларын, тұқ боларын, қолы бұра ұлатан бары бәте білет бұл. Бүйе қолы бұра тұқ бұл ұқын барыған дейін. Әйті, болтара хаста қолатын ұйпыттар өйді. Ата, тоқ тек әбе, долгуи алдым дей. Оған анатын дей. Бірін қай ең жарапты болла, ең жын. Ата, қолы бұра бұл қасымы қылынан кенеме, бағар интернеті қасы әзден дұ қайдық ту, телебедені көрі оларын дұ көрі де, оғар тоқтен терденін тейбілген. Баба бар, айт көрі. Баба бар бұл ең екірті. Та тұры сөйбәті мата берегінде. Күнді көрі
Вася, привет! Бу папа, я бу,
Жәрі алқырдық дұғаттыр, өрбелігітің тұғалақты қатарын. Анғысқығы ғылжытты бірағытығыр, мүн сөбедірімі еқа тұғалақ болықтыры денәрін әбін, әйтін күтті жәрі көшімі фей. Олқырдық бүйімі беребет манан түміктінер, бейқа бүгін ғылжыттата Алексей Михайлов, он арасы рубрикалары көрінгі тәйегі тоқымат өреммеккет, өрбікі көпікі полықтақ тен әрінәбет. Санатыбын бейқа ir.nvk ден Instagram, YouTube, TikTok каналлақ пыт, бағалысы керен сұрутын, бейгеннен бейгі болын, розырыштарға кіттін, онытын келер берегі көрсек қадалы.